أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين. O hamdi hem i zahvala pripadinela jedinstveno amare jekhe Gospodareske Allaheske tebareke ve teala, ole falinaja, olestar pomoć hem olestar oprost rodaja. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, kova so hem akava da dive dengja amen možnost te kera leske ibadeti subhanehu ve teala. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, jarači amare dušengoro, amare srcengoro. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, jarači e dženneteskoro hem e džehennemeskoro. Hamdi leske tebareke ve teala, okova kova so stvoringja e manuše ko najšukar oblik, ništoske avereske osven leske ibadeti te kerel. Kas ov tebareke ve teala ka uputinel le ko sirati, te kheden pe sa o manuša hem o džina, te mangen asavke manuše te ciden le taro sirati leskoro subhanehu ve teala, našti te ciden le. A kas ov tebareke ve teala ka mukhel le ki zabluda, te kheden pe sa o manuša hem o džina, asavke insane te mangen te uputinen le ko dini Allaheskoro tebareke ve teala, našti te uputinen. Najplemenito govor, najprecizno govor, najvozvišimo govor, tano govor leskoro subhanehu ve teala. Najšukar upata tani i upata e najšukare manušeskiri kova so phirgja ki phuv, o Muhammed sallallahu teala alejhi ve sellem. Akava dini, o Allah tebareke ve teala dengja lafi deka ka zaštitinel le dži ko sudno dive. Deka o Kur'ani Azimušan, o Allah tebareke ve teala plo govor ka zaštitinel le dži ko sudno dive. Sar adava agjaar, sar so objasningja o alimija deka, koga o Allah vakergja deka ov ka zaštitinel o Kur'ani dži ko sudno dive, odova značinela deka o Allah tebareke ve teala ka del but manuša te sikljoven hifzi o Kur'ani ki godi hem o dini Allaheskoro tebareke ve teala. Pa hem o manuša kozom hem te mangen te len te pharaven o Kur'ani Azimušan, te pharaven zbirke taro hadisi hem slično, amen ko islam sine amen sahabija, selefija, a hem akana isi manuša kova so celo Kur'ani džanena ki godi, pa hem o hadiska zbirke džanena ki godi. Sa adava Allah tebareke ve teala kergja le sebepea te arakhel o dini. Koga ka dikha ki istorija islameskiri, ka dikha deka akava plemenito dini zabeležinela bute heroen, kova so ikergje o dini Allaheskoro tebareke ve teala, prvenstveno ple znaenea. Bez razlika. Kozom sine murša džanle, odoborom sine hem džuvlja džanle. Interesno tano podatok, sar so vakerena o alimija, hajde te džangjol pe deka isi primer odredime selefija murša, učime, hem slično, odova tano normalno. Ama koga šunea deka isi džuvlja, odova lenge ko vreme sine normalno, ama amenge ko vreme tano sar čudesno. Džuvlja kova so sine učime džuvlja. Ali ola na mangena sine nekoj te kerel lengoro lafi, hem te kerel lenge aplauz, ili te anen lenge lole te pi ki angla lende te buljaren, sebepi lengoro znaenje. Nego ola rodena sine o sprotivno, stalno te oven obična manuša, obično masa taro manuša, sar so i tano javera manuša. Hem nikogaš našti sine te razlikujne len deka ola sine učitelja, a pala lende phirena sine učenike. Nikogaš. Odova ola halile le deka taro po skromnost, taro pendžaribe Allahe tebareke ve teala, khuvgja lenge ko srce i dar sprema ko Allah tebareke ve teala. Hem ola sine dur taro kibri. Hem čak na uživinena sine ko adava pala ko lengoro meribe nekoj te kerel lengoro lafi. But slučajevija džanaja koga akala alimija sovetungje manušen kova so džanena sine odredimi ibadeti alengere, e lafencar ma pala dodeka na merava te vakere nekaske ili pa hem koga ka merav na mangava nikaske te vakera kova. Sa adava tano lengoro skromnost, tano lengoro iskrenost sprema ko Allah tebareke ve teala. Zamislinen, koj sine o Imam Malik ibn Enes. Imam Malik ibn Enes, vakerena o alimija deka ko po vreme sine o najučimo insan. Poučimo manuš lestar na sine. Pa o alimi objasninena, Imam Subki vakerela deka ov sine edinstveno alimi kastar so o vladera ladžana sine hem darana sine. Ladžana lestar o vladera. Iako tano poznato deka sa učenjakon o vladera maltretiringje le. O Imam Malik tano manuš kova so o vladera lestar ladžana sine, adava na značinela deka le na maltretiringje le. Tumen džanena, Imam Malik sine phanla andre ko po kher, na mukhinela le sine te džal dži ko mesdžid. Na sminela sine te iklol. Samo jekhe bukjake. So nikogaš na mangela sine te garavel i vistina Allaheskiri tebareke ve teala. Ali, sar em te but vladera hem namesnikija ladžana lestar sine taro Imam Malik. Pa agjaar leskiri daj prenesinela pe deka vakergja leske: O mo čhavo, dža, vakerela, ko Er-Rebija, Er-Rebija tu Rej, kergjem leske lafi, tabiini. Vakerela, dža ki oleste, sikljav oleskoro edepi pred te sikljove oleskoro džandipe. Pa o alimija kerena lafi bašo akava govor tari leskiri daj. Vakerela, oj dengja le nasihati či džuvli, ama inšallah ka družina amen poveke, te dikha sar amare džuvlja kola so sine ko islam, sine učime hem plemenita manušna. A zamislin ako sine asavke o džuvlja, vakerena o alimija, zamislin sar sine o murša. Dengja le plemenito sovet hem vakergja leske: Dža ko Er-Rebija, učin oleskoro ahlako pred te sikljove oleskoro džandipe. Pa po adari gova kerela Imam Malik. Alejkum selam. Akala stalno koga ka perel mange sine ki godi te kerav nesavi buti koja so nane ko sklop islamea, ili te ponašinav ma nesar bilačhe, setinava ma sine, vakerela, ko govor me dajakoro. Akala so sovetungja ma pred te džav te učinav, hem vakerela sar adava govor te pratinel ma sine. Sar vakerela sar pratinela ma sine odova govor. Hem vakerela, koga ka mangav nešto te vakerav sine, but puti razmislinava sine, na, ma vaker. Odova nane taro edepi. Hem avela mange sine, vakerela, me dajakoro govor. Sar vakerela mange sine: Dža mo čhavo, učin o edepi, pa pala ko adava o znajene taro Er-Rebije tu Rej. Pa alimija kerena lafi deka o manuš kozom hem te ovel učimo, ako nane le ahlako, leskoro učibe perela sar ko pani. Hem ov nikogaš nane te ovel korisno e umeteske. Pa makar kozom te ovel učimo. A adava amen dikhlem ko but slučajevi. Ne mora te ovel učimo, amen sem dur taro adala manuša, mislina, za žal, avdive učime manuša tane dur akatar, ali primer, ko nesave phraleske te vakera, dikhea le pojavere jakhencar sar harica poučimo hem slično, pa koga ov ka počminel te sikavel po ahlako, hem te razočarinel tut, togaš čače adava setinea tut deka čačipaske o učimo manuš bizo ahlako te ovel le tano ništo, nane vredno. Hem razočarinea tut. Ama akava sine plemenito sovet tari akaja daj baši o Imam Malik, subhanallah. Imam el-Evzai, rahimehullah, prenesinela pe deka ačhilo jetimi panda koga sine le but tikne berša. Bizo dad. Pa oleskiri daj, vakerela, ingarela le sine, vakerela, te učinel o dini, ko predavanje. Vakerela, tari pustina ki pustina phiravela le sine, te šaj te siklol znajene. Pa nekoj taro alimija vakerena, ako trebela sine učenje, na primer, te ovel ko odredimo vakto i ko najbaro kham phiravela le sine tari pustina, te šaj te resel ko vreme, pa pučena la sine soske baš ko adava vreme, soske na adžikere harica o vreme te ovel posenka ili porano taro adava so trebela, koga o kham ikljola, primer, ikindijake najveke, pa te ingare le, vakerela, darava sine ma te zakasninel, pa mora sine, oj bešela sine dur. Pa vakerela, mora sine, vakerela, te ikljovav porano, te šaj ko vreme te ingarav le ko učenje, pa prenesinela pe deka o Imam el-Evzai sine megju prva učenikija kova so sine ko časi. Pa makar bešela sine dur. Ko najtati pustini daj leskiri ingarela le sine. Mukhela le sine ko mesdžidi te steknel znajene, subhanallah. Sar i daj plemenito, subhanallah. Sufjan e-Seuri, rahimehullah, sine le daj koja vakergja leske plemenito sovet. A ov vakerela, bašo adava sovet. Vakerela, akava sovet teringja man celo mo životo, vakerela, adava so ka učinav te anav ki praksa. Pa vakerela, nikogaš na učinava sine nešto javer dodeka adava na anava le sine ki praksa. e dajakoro sovet. Hem vakergja leske: O mo čhavo, dža hem steknin džandipe. So odnesinela pe dži ko financije, dunjalučko, vakerela, me ka ovozmožinav tuke sa adava. A ov sine jetim. Mulo leskoro dad koga sine tikne berš, koga sine. Ali vakerela, mo čhavo, te džane samo jekh. Koga ka beše te pišine samo 10 bukve, te sikljove. Ako, vakerela, adala 10 bukve dikhea deka na promeninena tut, ma dža, ma dža više te učine, ma dža. Ako dikhea deka adava na promeninela tut, ma prodolžin po adale. Soske adava ka ovel tuke sa džan. Dži 10 bukve. Mangela te vakerel leske, ako pišingjan jekh hadisi, ako na anea le adava ki praksa, ma prodolžin te učine. Pa vakerela o Sufjan e-Seuri, rahimehullah, vakerela, akava sine mange sovet kova so celo mo životo potrudinava ma sine adava so sikljova te anav ko than. Plemenito sovet, tari plemenito daj, ko plemenito čhavo. Imam Šafi. Imam Ebu Hatim er-Razi vakergja, zabeležinela, a akava Imam Ebu Hatim er-Razi kergja jekh delo, tikno, kova so kedingja o odlike taro Imam Malik. Sine le tikno delo, pišingja lil, hem pišingja o odlike taro Imam Malik, hem vakergja, vakerela deka o Ishak ibn Rahavej, akava Ishak ibn Rahavej sine generacija Imam Ahmedea. Imam Ahmed ibn Hanbel, sine lea generacija, ov da sine učenjako, o Imam Ahmed da sine učenjako, pa Imam Ahmed ibn Hanbel vakerela baš akava Ishak ibn Rahavej, vakerela, na dikhlum pošukar hem poučimo manuš lestar. Taro akava Ishak ibn Rahavej. A palem o Ishak ibn Rahavej vakerela baš Imam Šafi, vakerela, na džanava, hem našti te verunav, deka o Allah stvoringja asavko stvorenie, me jakha nikogaš na dikhle asavko slično sar o Imam Šafi. Koja odlika baš Imam Šafi, subhanallah. Vakerena o alimi, akava te vakerel sine nesavo obično manuš, primer nesavo, ajde, obično muslimani, primer o Imam Šafi tano Imam Šafi, normalno. Ama akava te vakerel manuš kova so sine o najučimo manuš, vakerela, adava tano čače pofalba bašo odredimo učenjako. Sar nane te ovel, Imam Šafi bešela sine hem ko časi, možem nešto ka vrtinel sine pe vasteja, pa koga dikhen le sine o leskere šejhi, ali sine le poveke, ali sar poznato Imam Malik, leskoro šejho. A soske tu na pišinea? Soske na pišinea ništo? Vakerela, me sa adava pamtinum, tu sa vakere. Vakerela, hajde počmin, pa vakerela, ka počminel sine. Hem ka vakerel. Prenesela pe deka Imam Malik jekh dive, vakerela, lelja le hem gelo ko jekh šejho, kova so sine ko phure berša. Khuvgja andre, hem Imam Malik vakerela akale e šejhoske, vakerela, alem te citirine amenge hadisija. Pa akava šejho vakerela, sar alem te sikljove znaenie bizo te pišine? Sar alem te steknine znaenie bizo adava te pišine, me so ka vakerav tumenge? Pa Imam Malik asandilo, vakerela, isi nekoj akate kova so sa adava so tu ka vakere, ov ka pamtinel. Sar, vakerela, me sa so ka vakerav, ov ka pamtinel? Vakerela, ke tu počmin, pa ka dikhe. Prenesinela pe deka akava o šejho phuro vakergja 42 hadisi. Sa senede. Znači, od početok dži ko kraj sa senede. 42 hadisi. Samo so završingja, vakerela, i akana, bi mana sa akava tumen pamtinen, me so vakergjum 42 hadisi. Sa senede akava. Imam Malik iranela pe ko Imam Šafi, vakerela leske, ajde počmin. Kova bismillah, počminela so 42 sa senede. Leskoro dad mulo koga sine Imam Šafija 2 berš. Le baljargja le leskiri daj. Isto. Sar jetim. Pa vakerela, phiravela le sine taro tikne berša, taro halke ko halke. I daj leskiri, taro učenje ko učenje. Pa prenesinela pe deka jekh dive, subhanallah, ha. Dodeka ingarela le sine, ov sine terno mladići. Dodeka phiravela le sine, vakerela, leskiri daj. Vakerela, nešto trebela sine ov te vakerel lake, u stvari na, oj te vakerel leske, taro znaenje, te sikavel le nešto i daj leskiri. Pa vakerela, nešto te objasninel leske taro islam, ama kova i mladići. Te lilo klekningja nešto. Ova holandija, i daj leske. Vakerela, dobro mi daj, vakerela, soske dobro me pten, demek holandjan, vakerela, šun. Pamtin akava. Sa džikote, koga nekoj kerela tuke lafi taro islam, a tu na dikhea le ko jakha, tu nikogaš nane te učenjako. Bi mana, sar me kerava lafi tu klikningjan. Sikavela le sine ahlako, sar trebela te siklol, sar trebela te lel znanje. Hem na sine čudno so Imam Šafi samo dikhela sine, ki godi sine le sa. Hem zamislin, džuvli odgongja Imam Šafija. A koja džuvli? Imam Mesud ki vakerela deka Imam Šafijaskiri daj sine najpametno džuvli. Najdobogojazno hem najpametno džuvli. Ki jekh prilika sine andi angla ko kadija oj hem i Umu Biš. Manuš kas so pe sine Umu Biš. Te svedočinen bašo odredimo problemi. O kadija vakergja lenge, vakerela: Me ka razdvojinav tumen, tumen dujen. Prvo ka svedočine tu, pa posle ka svedočinel i Umu Biš. Pa Imam Šafijaskiri daj vakergja leske, vakerela: Tut ko adava nane tut pravo agjaar te kere. Vakerela o kadija: Sar, vakerela, nema pravo. Alimija vakerena deka koga ki odredime situacija sumninea deka nekoj šaj te popravinel, nane te ovel šukar o svedočibe, šaj te odbinel. Vakerela: Nane tut pravo. Soske, vakerela, vakergja o Allah, Imam Šafijaskiri daj vakerela kadijaske, manuš šerijatsko pravo, non stop adale problemenca bavinela pe, vakerela, soske vakergja o Allah, ako jekh olendar taro duj bistrena, pa okoja neka posetinkerel okoja koja so tani prvo. Pa vakerela akava, ačhilo o kadija. Vakerela: Dobro. A zamislinen, o kadija vakergja lake, vakerela, džanea, vakerela, tu deka o Imam Šafi dozvolinela, vakerela, svedokon te odbinel len o kadija koga ka sumninel nešto. Vakerela, lakoro čhavo dozvolingja adava, o Imam Šafi, ov sine učenjako. Vakerela: Oj, ama, vakerela, o Allah agjaar vakergja. Adava tano do plemenito daj. Imam Ahmed, oleskoro dad mulo koga sine le 3 berš. Ov ačhilo jetimi. Pa odgongja le oleskiri daj, isto sar Imam Šafija. Pa agjaar tano poznato deka o Allah te bareke ve teala Ebu Bekrea hem Imam Ahmedea arakhle o dini ki najbari fitna. Ebu Sirač ibn Huzejme, jekh taro učenjakija, vakergja. Vakerela, akava sine učenjako kova so sine vrvo taro učenjakija, vakerela. Ebu Sirač ibn Huzejme. Vakerela, vakerela. Vakerela, našti te haljova. Vakerela, koga dikhava, vakerela, me čhaven, hem, vakerela, koga dikhava, vakerela, Imam Ahmede, našti, vakerela, te sporedinav len. Vakerela, dikh o Imam Ahmed. Barilo bizo dad. Kova li učimo insani ko terni pe tano hem kova li ahlako isi le. Vakerela, o manuš na vikinena le te vakerel lenge nešto ili te del len nesavo lil, vakerela, ov khuvela lende, telarela po šero, dela len o lil, sar so telarela po šero, sa kova ahlako ikljola avrijal. Čini na vazdela po šero te dikhel len. Kova bogobojaznost. Barilo jetimi. A vakerela, me me čhavenge anava lenge, vakerela, posebno učitelja te sikaven len khere. Sa e, vakerela, dža. Našti rasporedinea. Hem alimija vakerena deka nane o dini tu te terine silaja. Pa dikhe te čhave. Akava sine učenjako. Aj. Našti sine nisar te oven o čhave leske agjaar sar so mangela. Za razlika taro Imam Ahmed, le nae le dad, ko 3 berš mulo lesko dad, leskiri daj sikavela, lingarela le ko časija, ko kova. O Allah te bareke ve teala kaske ka mangela adava te del, nikoj našti te cidel le taro adava. Imam Buhari, isto lebala kergja le, oleskiri daj, ov ačhilo tikno jetimi, mulo leskoro dad. Prenesinela pe deka Imam Buhari sine korolo, na dikhela sine. Pa oleskiri daj, prenesinela pe deka but rovela sine. Hem kerela sine ko Allah dova, o Allah te iranel o vid lakere čhavesko. Pa prenesinela pe deka jekh dive koga čhivgja pe rakjate te sovel, alo lake ko suno, vakerela, Ibrahim alejhi selam. Hem vakergja lake: O tu koja so but rovea, ušti, vakerela, to čhavo dikhela. Pa vakerela, koga uštili taro sojbe, so te uštarel le, vakerela, Imam Buhari počmingja te dikhel. O Imam Buhari sine manuš kova so tano poznato sar alimi taro generacije ko generacije. Ibn Dževzi, isto leskoro dad preselingja koga sine Ibn Dževzija 3 berš. Barjakergja le leskiri tetka. leskere dadeskiri phen. O alimija vakerena deka na sine učenjako kova so pišingja poveke lila lestar, taro Ibn Dževzi. Vakerela, počmingja te predajnel e manušenge bašo islam koga sine le samo 13 berš. Znači, tano 13 berš, počmingja te predajnel lenge bašo islam. Pa vakerela leskoro unuko, vakerela, me šungjum me paposar taro mimberi vakergja, akale duje najencar pišingjum 2000 lila. Akale duje najencar pišingjum 2000 lila. 100 000 manuša angla mande pokajnge pe, a 20 000 manuša angla mande primingje islam. Allah tebareke ve teala vozdigningja akava dini asavke manušencar. Ibn Mulekil, oleskiri daj ženingja pe, hem ov barilo o čovoja. O čovo leskoro sine manuš kova so sikavela sine manušen Kur'ani, ali ov sar ni čitinela, ola pala leste povtorinena. Ov agjaar dobingja o nadimak Ibn Mulekil. Prenesena o alimija vakerena deka ov sine jekh taro najučime manuša. Pišingja, vakerela, 300 tomija lila. Pa vakerena o alimija, o denešna, vakerena deka 13 berš gelo lenge te tumačinen ekvaš tomi taro leskoro jekh lilo. 13 berš gelo lenge ekvaš tomi taro leskoro lilo te tumačinen, ali isi le 300 tomija lila. Slušajme. Imam Sujuti, rahimehullah, isi le 600 pire delija pišimo. Pa vakerela ov kergja, vakerena o alimija, ov kergja nešto so te kheden pe grupa taro alimija, našti te postignen te keren adava. Vakerela ov baši jekh tema, primer tema, bašo čestitibe. So hadisija bašo čestitibe, čestitibe Bajrami, čestitibe koga nekoj ženinela pe, sa adava kedingja le, kergja jekh zbirka bašo čestitibe. Vakerela hadisija kola so kerena lafi bašo duj nagrade, ko Allah tebareke ve teala, primer kerea jekh delo, ama duj nagrade isi tu. Vakerela ov kedingja adava, kergja jekh zbirka baši hadisija taro duj nagrade. Vakerela te kheden pe poveke učenjakija, našti sine te postignen adava so kergja ov. O Ibn Dževzi prenesinela deka o Sufjan e-Seuri, rahimehullah, ki jekh prilika vakerela gelo ki jekh manuš, ki jekh manušni koja so vikinela pe sine Ummu Hasan. O Sufjan e-Seuri, rahimehullah, alimi vrno, gelo ki jekh manušni koja so vikinela pe sine Ummu Hasan, najbogobojazno manušni hem najučimi manušni, te stekninela tar znanje. Pa vakerela koga gelo dži late, so te khuvel andre ki adaja manušni, oj phuri, andre ko lakoro kher ništo nane la osven jekh čerga tikni phanandi. Ono te kote so sovela, kote so klaninela. Okova ništo nane la. Pa vakerela koga dikhlja la o Sufjan e-Seuri, rahimehullah, vakergja lake, vakerela, dobro, vakerela, soske, vakerela, dozvolinea agjaar ni te živine? Soske, vakerela, na pišinea jekh pismo, a oj sine najučimi manušni. O Sufjan e-Seuri, vrno alimi, gelo te sikljol late znanje. Vakerela, soske na pišinea jekh pismo dži kote kakija, te kakongere čhave, ka nešto te pomožinen tut, ki smisla te sredinen tuke andre nešto kova. Vakerela kaja, vakerela, asandili hem razočaringja pe. Vakerela, o Seuri. Vakerela, zarem tu da? Vakerela, zarem tu da, vakerela, razočaringjan man? Vakerela, me sarinendar šaj sine te očekujnava asavko nešto te vakerel mange osven tutar na. Vakerela, tu angla ko me jakha sian sine ko baro stepen. Ama vakerela akana, vakerela, našagjan to vrednost. Vakerela, o Seuri, sar šaj te zamisline akava? Me, vakerela, i dunjaja na rodava la taro okova kaske ko vasta tani dunjaja, taro Allah. Vakerela, zar ka rodav la taro me kaki hem lengere čhave? Zar, vakerela, me ka rodav nešto so ka sprečinel man taro znanje e Allaheskoro tebareke ve teala? Pa vakerela, koga šungja akava o Sufjan e-Seuri, počmingja te rovel. Vakerela, o Seuri, teško tuke. Teško tuke. E, adaleske o Sufjan e-Seuri gelo late te sikljol znanje. Imam el-Muzenni, le isi le lil, vikinela pe Muhteresul Muzenni, skrateno izdanie taro fikh taro Imam Šafi. Pišingja jekh skrateno izdanie taro fikh taro Imam Šafi. But alimija vakerena deka tumačingja akava lil oleskoro, a o Imam el-Meverdi najšukar tumačingja le, taro adava skrateno izdanie pišingja 20 tomija. Pa prenesinela pe deka ko leskoro vreme, koga džuvli ženinela pe sine, ola spreminena la ki kheral mushafi, znači Kur'ani, hem akava Muhteserul Muzeni. Kova čhivena lake sine upre, akava skrateno izdanie taro fikh taro Imam Šafi. Smatrinena sine deka adava tano nešto so mora te de sekole jekhe terne džuvlja. Znači, Kur'ani hem odova, odoja zbirka te šaj te ovel o manušni bogobojazno. Imam Ibn Asakir sine le 1200 učitelja. 1200 učitelja. Vakerena deka 84 učitelja sine džuvlja. Kola so siklilo len din. 84 učitelja leskere sine džuvlja. A Ibn Asakir sine hafizi, kova so sine hafizi taro rivajetija, kova so o umeti vakerela deka na pendžarela asavke hafize taro rivajetija sar so sine Ibn Asakir. Pa isi le posebno jekh lil pišimo baši o vrednost e džuvlengoro ko islami, taro adava deka ov učingja ko 80 džuvlja din. Pa pišingja lenge specijalno lil o vrednost e džuvlengoro ko islami, kozom ko baro stepen tano. Imam Zehebi gelo ki Palestina koga sine le 22 berš. Te stekninel znaenje tari džuvli koja so vikinela pe sine Umu Muhammed. Pa vakergje leske deka oj preselingja pred 10 dive. Zamislinen, Imam Zehebi džala ki džuvli te sikljon znaenje. Pa alimi vakerena deka akaja džuvli sine i najučimi džuvli ki adaja doba ko po vreme. Ibn Hadžer el-Askalani lela džandipe taro 20 džuvlja. Učitelke sine le 20 džuvlja. Imam Zehebi vakerela, nane prenesimo dži akana ni jekh džuvli te hovavel upra ko poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Vakerela, nane prenesimo asavko nešto. Nane džuvli te iklol hem te hovavel upra ko poslaniko alejhi salatu ve selam. A ki sporedbe muršencar, vakerena o alimija, koga bi khedea sa okola kola so hovavge upra ko poslaniko, koga bi khedea le sa, nane te pišine lila, ka pišine lila hem lila. A vakerela, džuvli nane prenesimo deka hovavgja upra ko poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, soske alimija vakerena deka prirodno, fitretski i džuvli nane la asavki fitra te hovavel sar so isi e murše. Ola fitretsko nane asavke o džuvlja. So odnesina pe bašo džuvlja, bašo lengoro vrednost, kozom sine ola učime, ko sa akava nakhavgja len amari daj, i Aiša radijallahu anha. Oj sine najučimi džuvli. Imam Tirmizi zabeležinela tari Aiša radijallahu anha, neka vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam, jekh dive vakerela, alo mange o Džibril alejhi selam jekhe platnoja. Pa vakerela, vakergja mange: O Muhammed, akaja, vakerela, ka ovel ti romni hem ki dunja hem ko ahireti. Pa vakerela, koga me vazdingjum o platno, dikhlum tut, o Aiše. Objavaja taro Allah tebareke ve teala, i Aiša radijallahu anha tani romni e poslanikoske alejhi salatu ve selam. Hem tu zamislin akana e prokleto manušen kola so prokletinena Aiša radijallahu anha. Zamislin kozom li prokleto tano ola, save li insanja tano ola, subhanallah. Imam Buhari zabeležinela deka jekh dive i Aiša radijallahu anha lela i ogrlica tari pi phen, tari Esma bint Ebu Bekr, i Esma radijallahu anha sine phen e Aiša radijallahu anha, ama taro dad, tari daj na. Vakerela, lela olaki ogrlica te phiravel, pa iklili, pa vakerela, pelargja ogrlica, našagja la. Pa akana o poslaniko alejhi selam bičhalela e sahabe te rodena adaja ogrlica. Džana o sahabe te rodena adaja ogrlica, nejse, astarela len vakti te klaninen namazi. Te klaninen namazi, nane len kaj te len abdezi, nane len pani. Klaninen namazi bizo abdezi. O ashabi. Pa bašo adava slučaj o Allah tebareke ve teala objavinela ajeti bašo tejemum. Lokjarela umeteske hem objavinela ajetija baši o tejemumi. Pa vakergja o Usejd ibn Hudejr, ashabi, o Usejd ibn Hudejr, ashabi, te dikhnena tumen koj sine ov, subhanallah. Ov sine manuš kova so čitinela sine Kur'ani, hem o melekija hulena sine ko halke te šunen le sar čitinela Kur'ani. Pa prenesinela ov, vakerela, jekh dive bešlum me čhaveja, hem sine, vakerela, uza mande jekh gras. Vakerela, pa me počmingjum te čitinav Kur'an. Pa, vakerela, počmingjum te čitinav, te čitinav, te čitinav, te čitinav. Pa vakerela taro jekh puti dikhlum sar but baro svetlo hulela na kaj mande, pa vakerela me darandilum, lelum e čhave, našlum andre. Pa vakerela posle smirisalilo hari. Vakerela palem iklilum. Vakerela palem počmingjum te čitinav. Palem dikhlum adava svetlo, a vakerela koga dikhlum o dujto puti mo gras, vakerela, iklilo tari kontrola. O gras iklilo tari kontrola, znači mangela te našel, mangela. Vakerela palem našlum andre, darandilum, iklilum više. Pa vakerela te sutno dive pučim e poslaniko. Vakerela, ja Resulallah, slučingja pe mange akava, akava hem akava. O poslaniko alejhi selam asanilo. Vakerela te počmine sine, te prodolžine sine te čitine. Te prodolžine sine te čitine. Me mislinava deka ka hulen sine o melekija ki phuv, te šunen o Kurani, vakerela, dobor o melekija so ki phuv nane te ovel sine than te gazine. Samo te prodolžine sine. Pa ov vakerela, vakerela, o tu daj e vernikongiri. Vakerela, nikogaš na araklja tut nešto taro Allah nesavo bilačhipe ili nešto, vakerela, o Allah ma te del tut izlez bašo adava, a e muslimanenge te na ovel nesavo blagodat taro Allah te bareke. Astarela e šara dala, pues nepoznato dala. Astarela asam nesavo musibeti, o Allah te bareke ve teala lokjarela, ake mukhela nesavo propis kova so ka lokjarel e umeteske. Sar ko akava slučaj, o tejemum. Plemenito, džuvli. Pa kozom ashabija, vakerena o alimija, taro akava slučaj, kova so slučingja pe Aiša radijallahu anha, kova čhivela lake potvora, neli, deka oj kergja zina hem slično, neli, oj but kangja pe, alo lake but pharo, čačipaske sine but pharo Aišake radijallahu anha. Hem e poslanikoske sallallahu alejhi ve sellem sine but pharo. Ali Allah te bareke ve teala, vakerena o alimija deka parnargje o muj Aišakoro radijallahu anha objavindo ajetija, hem dži ko sudno dive adala ajetija ka čitinen pe. Sar počast e Aišake radijallahu anha. Pa akala but sahabija lele uzor taro adava slučaj, koga Allah te bareke ve teala vakergja, tumen ka mislinen deka nešto tumenge šeri, ov ka ovel tumenge hajri. Adava čačipaske sine šeri Aišake radijallahu anha. Oj but rovela sine, sine uništimo, poslaniko na dikhela la sine. But, ama Allah te bareke ve teala, oj mislinen deka adava lake šeri, ama Allah te bareke ve teala dengja la hajri, agjaar so dži ko sudno dive ka čitinen pe adala ajetija sar počast baši Aiša radijallahu anha. Vakergja o Imam el Mejaniši, vakerela, ki zbirka taro Imam Buhari isi 1200 hadisija koja so kerena lafi bašo propisija. Pa vakerela, 290 hadisija prenesinela len i Aiša radijallahu anha. 290 hadisija te prenesine taro 1200 hadisija, adava tano jekh četvrtina prenesinela i Aiša radijallahu anha hadisija. Jekh četvrtina i Aiša radijallahu anha prenesinela o hadisi. Ibn Hakim vakergja, i Aiša prenesinela jekh četvrtina taro fikh ko islam. Pa o alimija vakerena deka kaj sine o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, kaj phirela sine o poslaniko alejhi selam, pala leste phirela sine o Ebu Hurejre, hem o Enes radijallahu anhuma. A vakerela i Aiša radijallahu anha sine poslaniko alejhi selam samo koga sameninela pe laja. Oj našti te phirel leja, kaj so džala o poslaniko te džal. Oj da. Oj sine leja samo koga o poslaniko iranela pe ko kher. Pa palem uspingja jekh četvrtina taro fikh te prenesinel taro poslaniko alejhi salatu ve selam. Vakergja o Urve ibn Zubeir, vakerela, o manuša birinena sine dive, koga o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem ka džal ki Aiša radijallahu anha, koga ka ovel o dive Aišakoro, primer, nedela tano o dive Aišakoro, o poslaniko mora te džal late, pa vakerela o sahabija birinena sine adava dive, te ingaren hedi. Pa koga avela adava dive, sarine, koj so mangela te ingarel hedije, ingarena. Pa normalno, o romnja e poslanikoskere khuvgja len ljubomora. Ola na mangena te ovel lenge akava šukaripe, akava blagodat. Pa vakerela kedinge pe sarine, hem vakerela, vikinge Ummu Selema, sar jekh po taro pophure hem pougledno romnje e poslanikoskere alejhi selam. Vakerela ke, oj Ummu Selema, vakerela, dža, vakerela, tu ko poslaniko alejhi selam. Vakerela leske neka vakerel e sahabenge. Koga ka ovel amende da te anen hedije, na samo koga ka oven ki Aiša. Pa vakerela kaj geli. Vakerela, ja Resulallah, vakerela, vaker e sahabenge, vakerela, koga ka ove amende da, koga ka avel amaro da dive, neka anen, ma te odredinen specijalno dive, koga ka ove samo ki Aiša, togaš te anen hedije. Amen da mangaja te uživina ko adava. Vakerela, ma te dikhen adava deka tu sian ki Aiša, pa togaš te anen. Neka anen koga ka anen. Kaske perela o hedije, neka perel. Poslaniko sam na zamaringja pe la, irangja pe la. Vakerela Ummu Selema, alo dive koga o poslaniko alejhi selam da sine te alo mande. Vakerela, alo mande, pa me pali isto vakerela leske, ja Resulallah, dikh, vakerela. Puč, vakerela, vaker e sahabenge, ma te keren specijalno dive, Neka len koga kanen hedije, kaske perela, neka perel. Pa o poslanik alejhi selam vakerela kaj akava o Ummu Seleme. So odnesinela pe baši Aiša, ma ker mange latar lafi, ma dosadin man. Vakerela, koga akala mange nešto latar, ma dosadin man. Oj tani manušni, kaske o Allah tebareke ve teala mukhlja posebno počast. Koga sijum lake ko kher, o Allah objavinela mange o Kur'ani. A vakerela, koga sijum tumenge ko kher, o Allah na mukhela mange ajetija. Na mangela o poslaniko alejhi selam, vakerena o alimija, akate te omalovažinel len. Sar pobogobojazno te ovel i Aiša. Na, nego mangela te vakerel o poslaniko alejhi selam, vakerena o alimija, tumačina, o Allah mukhela leske sine objava koga sine ko kher lake, soske o Allah džanela deka i Aiša sine but učimi. Hem odova but šukar šaj te haljol le, hem pala ko meribe poslanikoskoro te širinel le. Vakerela, adava sine o mudrost. Vakerela, koga so odnesla pe dži late, ma vakeren mange latar. O Allah tebareke ve teala lake posebno počast mukhlja. A sar nane te mukhel, dovoljno počast lake tano, so o Džibril alejhi selam vakergja kaj Muhammed ka ovel ti romni hem ki dunja hem ko ahireti. Imam Tirmizi zabeležinela taro Ebu Musa el-Ešari deka vakergja: Nikogaš na alem ko nesavo problematično hadisi, kova so na haljovaja le sine, a baš adava ma te dža te puča e Aiša radijallahu anha, baš adava ma te objasnila mange sine. Ma te ova rahati posle ma adava. Znači, na sine hadisi, kova so ka čitina le, na halilem le, džaja sine ki Aiša radijallahu anha. Znači, pučaja la, mange da objasnil, ma ovaja rahati. Znači, na sine hadisi kova so oj na objasningja le. Imam Sujuti pišingja jekh celo lil kote so i Aiša radijallahu anha džanela sine te popravinel e sahaben kola šunela len sar citirinena hadisi. Celo jekh lil. Ola ka citirinen hadisi, a pe Aiša ka šunel len, ka prekinel len, ka vakerel na agjaar, nego agjaar. Nane o hadisi agjaar, nego agjaar. Kozom sine učimi. Pučlo sine o Mesruk, dali i Aiša džanela sine bašo nasledno pravo nešto? A vakerena o alimija deka o ilmi bašo nasledno pravo tano komplicirano ilmi. Pa pučle, vakerela, dali Aiša radijallahu anha džanela sine nešto bašo nasledno pravo? Pa o Mesruk vakergja, vakerela, dikhlem sar ki Aiša radijallahu anha avena sine o najučime ashabija, hem pučena la sine bašo nasledno pravo, a oj objasnila lenge sine, pala ko adava so na trebela sine nikas te pučen. Znači, počnela sine te objasnila lenge, pala ko adava na trebela sine nikas te pučen. Bašo nasledno pravo. Vakergja o Urve ibn Zubeir, vakerela, nikogaš na dikhlum nekas te ovel poučimo bašo o Kur'ani, bašo propisija, bašo halal hem o harami, baši poezija, nitu pale bašo o izreke e Arapengere, nitu ko poreklo tari Aiša radijallahu anha. Nikogaš na dikhlum. Sa džanela sine i Aiša radijallahu anha. Vakergja Ebu Omer, sine učimi bašo fikh, baši medicina hem baši poezija. Baši medicina hem baši poezija. Imam Ez-Zuhri, tabiini, vakergja, koga bi khedaja sine, subhanallah, koga bi khedaja sine sa e džuvlen taro akava umeti. Znači, sa e džuvlen taro akava umeti, koga bi khedaja le sine, sa komplet e romnjencar taro poslaniko alejhi selam, ki jekh strana, a ki jekh strana te bešel samo i Aiša radijallahu anha, oj ka ovel sine poučimi taro sa o džuvle. Oj ka ovel sine poučimi taro sa o džuvle. Vakergja Ibn Kajjim, oj tani i najučimi džuvli maškar ko romnja e poslanikoskiri, hem taro sa o džuvlja taro akava umeti. Imam Zehebi vakergja, me na pendžarava poučimi džuvli tari Aiša radijallahu anha. Na džanava ko dunjaluko taro Adem alejhi selam te ovel nekoj poučimi taro džuvlja tari Aiša radijallahu anha. Ov vakerela, znači, taro Adem alejhi selam, na džanela poučimi džuvli te ovel nekoj tari Aiša radijallahu anha. Vakergja Ibn Kesir, nikoj na prenesinela poveke hadisija taro poslaniko alejhi selam tari Aiša radijallahu anha, osven o Ebu Hurejre. Nekoj taro alimija vakerena deka hem o Ibn Abbas poveke prenesinela tari Aiša radijallahu anha, nekoj činela ko štarto nivo bašo prenesuvanje, nekoj vakerena deka prvo tano Ebu Hurejre, dujto tano Enes, trito tano Ibn Abbas, štarto tano i Aiša, a nekoj vakerela deka tani eftato, ali Ibn Kesir vakerela deka oj tani dujto. O Urve ibn Zubeir vakergja lake, vakerela, o mi daj, vakerela, o tu daj e vernikongiri, nane čudno tu so džanea o Kur'ani, nane čudno tu so džanea o fikh. Vakerela. Koga sa akava ka razmislinav, stalno vakerava, koj ako na i čhaj Ebu Bekreskiri. Vakerela, nane la mange čudno. Ama vakerela, sar vakerela, tu vakerela, džanea vakerela te objasni medicina. Sar adava objasninea tu i medicina? Ov vakergja, o mo čhavo. O Urve ibn Zubeir sine lake phenjakoro čhavo. Vakerela, o mo čhavo. Vakerela, koga nasvalilo o poslaniko, alejhi selam, koga sine pred ki smrtno postelo, koga sine but nasvalo, vakerela, tari sekoja strana avena sine manuša hem razno lekonca. Vakerena, akava leko tano akaleske, akaleske, akaja trevka tani akaleske, akaleske, te pokušinel o poslaniko te pijol, te ol pošukar. Vakerela, me sa adava pamtingjum. Sa so vakerena sine, sa adava pamtingjum, akana, vakerela, džanava celo medicina, džanava, objasninava sa adava. Vakerela Urve ibn Zubeir, kova avena sine manuša, pučena nešto bašo lekija. Ov objasninela lenge sine, ola konzumirina sine, sastojena sine. Subhanallah. Plemenitost taro džuvlja. Seid ibn Musejib. Sine le jekh učeniko, kova so sine leske non stop ko halke, najredovno ov sine leske ko halke. E Seideske. Pa vakerela, nakhlja nesavo vreme, dikhela o Seid ibn Musejib, nane akana ko časija. Taro jekh puti dikhela le posle nesave dive, alo. O Seid ibn Musejib vakerela leske, vakerela, so slučingja pe tuja, vakerela, tu so agjaar izostavingjan, tu sian najredovno tano. A, vakerela, šejh, vakerela, muli mi romni. Pa vakerela, džanea harica, vakerela, dodeka parungjem la, dodeka alo narodo kova, hem adava sebepi, vakerela, izostavingjum. E dobro, vakerela, akana isi tu ko plani te ženine tu? A koj ka lel ma, vakerela, ma? Vakerela, nane ma ništo. Vakerela, me ka ženinav tu, vakerela, me čhaja. Pazin akana. Leskere čhaja džanea koj rodingja la? Abdulmelik, o halifa. Rodingja la pe čhaveske. O Seid na dengja la, bašo adava sine kamšikujmo. Sine kamšikujmo taro halifa. Akana nane čoro leske, vakerela, vakerela, ka ženinav tu me čhaja, me ka dav tu me čhaja. Akava čutingja. Gelo peske. Vakerela, geljum mange khere, akava leskoro učeniko vakerela. Vakerela, geljum mange khere, a postinava sine. Pa vakerela, lelum maslinovo ulej. Čhegjum angla mande, lelum maro. Vakerela, te kerav iftar. Pa vakerela, samo so macingjum te hav, šunava nekoj ko udar phuvela. Vakerela, pučljum koj, vakerela mange, o Seid. Vakerela, sekova jekh Seid, kova so džanava le sine pelo mange ki godi, osven mo šejho. Vakerela, osven mo šejho na. Amen, te ovel, nane te iklol tari godi, alo, angjal. Normalno. Ov na zamaringja pa da koj ka lel le, subhanallah. A plus akava leskoro šejho tano. O Abdulmelik rodingja, leskere čhave na dengja. Pa kamšikungje le bašo adava. Mislingja hajri pe čhajake. Vakerela, ka phragjum udar, dikhava, vakerela, me šejho. So rodea tu akate, vakerela, tuke o manuša na džanena, vakerela, 40 berš. Te dža negde osven ko mesdžidi khere, ko mesdžidi khere, ko mesdžidi khere, 40 berš. So rodea, vakerela, tu akate? Koga, vakerela, ov te cidel pe, pala leste leskiri čhaj, leske ki visina. Pa vakerela, vakergja mange, vakerela, angjum tuke, vakerela, te romnja. Darandilum, vakerela, te nakhav i rat bizo romni. Vakerela, me ladžandilum. Pa vakerela, khuvgjum andre. Pa vakerela, vakergjum leske, e, vakerela, dobro, kozom i mehereske? Vakerela, 2 dirheme. Kozom eke. Ma to e te meheri mora te dal. Vakerela, 2 dirheme. Vakerela, dobro. Vakerela, iklilo, me phirava ki soba, razmislinava kotar ka avav adala 2 dirhemija te dav. Ni 2 dirhemija nane le, subhanallah ve bihamdi. Vakerela, kotar ka avav. Nejse, vakerela, nakhagjem i rat. Sabale, vakerela, uštiljum rano. Te la mokla te džav ko šejho ko predavanje. Vakerela, spremimo te ikljova, vakerela, i romni. Kaj dže? Vakerela, ko šejho ko, isi amen časi ko predavanje. Vakerela, to akana nane potreba više te džav. Vakerela, sa. Pa vakerela, taro Seid tu učenje isi tut khere. Sa so ka trebol tuke isi mande. Vakerela, agjaar sine. Sa so džanela sine lakoro dad, džanela sine ov. Ota akana, vakerela, nane potreba, sa isi tut khere. Akala džuvlja sine plemenita kova so kergja akava din. Pe znaenje. Prenesinela pe deka o Ibn Tejmije, rahimehullah, koga bešela sine, pučena le baši nešto, prenesinela pe deka, koga pučile le baši o ajeti Er-Rahman alel arši isteva, Neli, o Gospodari uzdimingja pe ko arši, akala počmingja sar duduj, sar kratka, koga bi pišinea, no, sar kratka bi lila, sar lila, ona, sar duduj asavke jekh pala ko jekh odgovoringja lenge, tari godi. Znači, bizo ništo te kova. Samo počmingja pala. Agjaar Ibn Tejmije odgovorina. E prenesena vakerena deka, koga vakerela, ali leske jekh džuvli, koja so vikinela pe sine Umu Zejneb, vakerela, koga šunela sine deka oj mangela te avel leske te postavinel leske nesavo prašanje, vakerela, Ibn Tejmije spreminela pe sine. Vakerela, akava prenesinela le Ibn Kesir, Ibn Kesir tano učeniko taro Ibn Tejmije. Vakerela, spreminela pe sine Ibn Tejmije te dela dževapi. Znači, pazin, Ibn Tejmije bešela agjaar, sar duduj kola, znači, samo objasnina. Koga kaj Umu Zejneb ka mangela nešto te avel te pučel le, ov spreminela. Znači, lake specijalno, lakere prašanjenge spreminela pe Ibn Tejmije. Pa vakerela, pučela le soske kerela agjaar. Akava soske doborom spreminela pe, pa Ibn Tejmije vakergja lenge, vakerela, džanela sine, vakerela, celo Mugni taro Ibn Kudame. Taro Ibn Kudame, celo Mugni džanela le sine ki godi, adava sine 16 tomija. Ake Umu Zejneb. Pa vakerela, mora lake te spremine tu, za da te odgovorine nešto koga ka pučel. Zamislin, subhanallah, kozom sine učimi. Imam Malik sine le jekh čhaj, kova bešela sine Imam Malik, hem avena angla leste te čitinen i Muveta leskiri. Hadis, neli, si le pišimo Muveta, Imam Malik. Pa akala koga počmina sine te čitinen, Imam Malik ka šunel len, ka šunel len, pa akala koga ola čitinena, pazi. Koga ka grešinen, oleskiri čhaj khuvela sine ko udar. Hem ov džanela kaj greška. Hem akala lenge iranen, tumen grešinen. I čhaj leskiri celo Muveta džanela ki godi taro Imam Malik. Akana ki si duj tomija. Oj samo khuvela sine. Posle tinkerela le deka grešinen, pa iranen, tumen grešinen, koga ka iranen pe čače grešinen. Akala sine plemenita džuvlja, subhanallah. Primer amenge sarinenge te dikha sar stekninela pe znajne. Čače amen sem čorole, ola živinge ko vakti koga vallahi na sine lenge ništo pobitno taro steknibe znajne. Puče Hasan el Basri, soske tu na bešea amencar, soske tu amencar na družinea tu? Ki smisla sa tu izbeginea, sa nesar. Akala vallahi, akala me non stop družinea man e poslaniko hem e sahabenca. Akala sa, akala koga ka čitine o životo e poslanikoskoro hem e sahabenca, tu lencar družinea. A pošukar družba lendar na postojnela. Džanena sine, subhanallah, te džan sine ko grobija hem te bešen, te len pouka. Pa poznati izjave lengere sine, koga mangea te družine tu, družin tut okolea kova soj pašlo ko grobo, šteta našti te kerel tuke, ni gibeti našti te kerel tuke. Arakhena pe sine, znači, 100%. Prenesena pe, subhanallah, Imam Malik, koga Imam Šafi gelo leste te mangel te učinel ko Imam Malik, a leske prethodno prema ko Imam Malikoske sine bičhaldo ko adava namesniko ki Medina, sine bičhaldo sar pismo te priminel Imam Šafi, soske sine neko isto agjaar učimo manuš. Pa vakerela akava namesniko, koga čitingja adava pismo, lele Imam Šafi, hem gelo ko Imam Malik te priminel, Imam Malik te učinel leste. Pa akala khuvge ko udar. Ahlak. Akala khuvge ko udar ko Imam Malik, adaleske akala džanena le sar sine o namesniki taro Imam Malik. Khuvge leske ko udar, leskoro sluga phravgi udar, akala vaker. Vakerela, vaker deka alo namesniko te priminel amen. Andre gelo ko Imam Malik, vakerela, alo namesniko te priminel le. Imam Malik vakerela, dža, vakerela, puč le, te trebela nešto te pučel, neka pišinel tuke, a na mange ka odgovorina ameske. Ako i tu, vakerela, agjaar, agjaar vakergja o šejho. Vakerela, na, dža, vaker leske deka isi ma leske jekh pismo te dav le. Ako khuvge, vakerela, agjaar, agjaar isi, vakerela, dobro, khuvge andre akava. Imam Šafi le. I vakerela leske o namesniko, Imam Malikoske, vakerela, ake tuke akava pismo, preporačimo tuke akava Imam Šafi te sikljol tute. Imam Šafi pučela le, vakerela, Pazin, Imam Šafii sine togaš but učimo. Ama gelo ko Imam Malik, Imam Malik sine poučimo lestar manuš na sine ki adaja doba. Pa mangela te stekni lestar da znanje. Pa vakerela gelo leste, pa vakerela leske o Imam Šafii, vakerela ponizno, pa šaj li te sikljovav tute? Zamislin, subhanallah, na primer, amende ka ovel nekoja kate pandž puti ka sikljol pandž hadisija, tu našti vakerea leske više ništo. Andre. Ili amen, primer, javereske. Nese poučime phraleske. Džanaja, dali džanaja 10 hadisija, našti tu le, to amencar ov te kerel lafi. O seko aspekt amen poučime siem lestar. Ama odlike lengere, učimengere sine ko ola da neka ki nane učime. Imam Šafii vakerela leske, vakerela šaj li te sikljovav tute znanje, vakerela našti. Vakerela našti. Akava razočaringja. Ako na mislim, vakerela šun, vakerela ov tano preporačimo, nane obično, vakerela ov tano učimo but. Vakerela so džanea tu? Pučela le Imam Malik, tu so džanea? Vakerela me džanava te muve ta celo. Hajde, vakerela, me ka počminav o hadisi, tu povtorni. Pa dobro. Ova samo ka počminel, o Imam Malik, akava džala Imam Šafii. Celo nas. Primer hadž. Ov samo počminela jekh hadisi, pa, pa, pa. Javer počminela, hajde, tu, ov produžinela. Hajde, javer, hajde. Celo muve ta ki godi. Tari Imam Malik. Ko javer so džanava, pa, džanava o Kurani ki godi. Akava me ka počminav te čitinav jekh ajeti, tu produžin, dobro. Akava počminela, akava završinela, dok na čhinavela le ov. Akava počminela, akava završinela, dok na čhinavela le ov. Akava šungja, akava Imam Malik počmingja te rovel. Vakerela počmingja but te rovel. Vakerela dobro, vakerela ka ačhove tu mande, vakerela ka učine. Ema agjaar prenesela pe deka Imam Šafii ačhilo te učinel ki leste. Dodeka oslobodingja pe leja, ka družina amen inšallah javera dersija, dodeka oslobodingja pe leja Imam Šafii, trebela leske sine but vreme. Subhanallah. Pa, džanela sine Imam Malik kozom sine učimo Imam Šafii. Dovoljno so sine hafiz. Koga khulela sine Imam Šafii, ime te arakhel pe Imam Malikoja, subhanallah. Koga khulela sine andrela, džala sine te dikhel le, znači, pošela sine te avela agjaar te. Koga bešela, hem ov sikavela, hem vakerela leske, ki smisla, vazde to šero, dikh ma. Vakerela našti. Akava asavke manuše našti te dikhel le po jakha. Pa, ki jekh prilika isi, subhanallah, pučili Imam Šafija. Interesno, subhanallah. Pučili, vakerela, soske be tu, vakerela, koga citirinea nešto angla ko to šejho, na dikhea le po jakha? Vakerela, tumen na džanena leskoro vrednost. Vakerela, me koga čitinava nešto, vakerela, koga bi dikhava le po jakha, bi bistrava da. Tari trema koja so sine le angla leste. Kozom sine učimo. Vakerela, me koga bi dikhava le, bi mislinava deka bi bistrava da. Vakerela, da, leske agjaar dikhava te. Ona Allah tebareke ve teala, Allah tebareke ve teala te del amen, te phravela amari godi, amaro srce, te steknina znanje, adava kova so ka ovel amenge hajri. Molina Allah tebareke ve teala, Allah tebareke ve teala te oprostinel amare javna, tajna, bare hem tikne gunahija. Molina Allah tebareke ve teala, sar so kedingja amen akate, te kedel amen agjaar ko dženetul firdevs, te dikha ko leskoro plemenito muj. Allahumme amin. Subhaneke Allahumme ve bihamdik. Ve nešhedu en la ilahe illa ente, nestagfiruke ve netubu ilejk. Barakallahu fik. Barakallah.